Muy buenas tardes, doctor. En esta oportunidad voy a presentar las maniobras de auscultación torácica. Principalmente en el examen de tórax, basándonos en la parte cardiovascular, existen 4 pasos principales. El primer paso es la inspección, el segundo paso es la palpación, el tercer paso es la percusión y el cuarto paso la auscultación. El tema que abordaremos el día de hoy es las maniobras de auscultación cardíaca. Para eso debemos conocer los 4 focos de auscultación cardíaca, los 4 principales, los cuales son el foco aorta, pulmonar, tricúspide y mitral. Durante la auscultación normal vamos a encontrar 2 ruidos, el primero y el segundo. El tercero y el cuarto pueden indicar patologías. El primer ruido cardíaco es el cierre de las válvulas tricúspide y mitral. El segundo ruido cardíaco corresponde a las válvulas pulmonar y aórtica, que se cierra mientras el ventrículo se está volviendo a llenar. En esta oportunidad nos encontramos con el paciente Jordan Leiva Hurtado, el cual está dispuesto a ayudarnos con esto. Recordemos que este es el esternón. Al lado del esternón, a esta parte le vamos a llamar la línea paraesternal. Y la otra línea muy importante, que es lo que los limita la mitad del hemitórax, es la línea media clavicular, que es esta parte de acá. Lo que vamos a buscar son los focos pulmonar y aórtica. Entonces, el foco pulmonar se encuentra en la línea paraesternal izquierda, en el segundo espacio intercostal. En el lado izquierdo, como lo habíamos mencionado, esta es la línea intercostal izquierda. Continuamos con el ángulo de Lewis, que se encuentra en esta parte de acá, que corresponde al primer espacio intercostal, y justo debajo de esta está el segundo espacio intercostal, donde vamos a escuchar el foco pulmonar. Ahora vamos a buscar el foco aórtico, que se encuentra en la misma posición pero en el lado contrario, en el lado derecho. Entonces buscamos el ángulo de Lewis, de nuevamente, que es esta parte de acá, que es el primer espacio intercostal, y en esta parte el segundo espacio intercostal, y aquí tenemos que hacer la auscultación. Los siguientes focos que vamos a buscar son los focos de las válvulas aurículas ventriculares. Primero comencemos con las intercostal, que está en el lado izquierdo, en esta parte de aquí, en el quinto espacio intercostal. Aquí vamos a escuchar la válvula tricúspida. Primero ubicamos el ángulo de Lewis. Aquí se encuentra el primer espacio intercostal, segundo, tercero, cuarto y quinto. Ponemos el estetoscopio y escuchamos. Y por último tenemos la válvula mitral, foco mitral o apexiano, porque el lugar donde vamos a buscar es donde se encuentra la punta del corazón, y es la línea medioclavicular en el quinto espacio intercostal, como ya conocemos. Buscamos el ángulo de Lewis y contamos las 5 costillas. 1, 2, 3, 4, 5.